Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna diesun di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta rumannan. Nos ta bai studia? Klaru ku nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna diesun di mei. E título ta Ora Orashonnan ta parse sin kontesta. Kisas bo a hasi orashon tokante algu pa hopi tempu, kisas asta añanan, i ta sinti komo si fuera Dios no a skucha bo orashonnan. Beibel ta bisa nos pa pidi i boso lo risibí, Mateo shete shete. Si nos pidi algu ku ta di akuerdo ku su boluntat, Promé Juan sinku dieskuater. Kon bo ta komprondé e promesanan aki? Ana ta e ehèmpel di un muhé deboto ku a hasi orashon pa algu hopi spesífiko, Promé Samuel un, dies te ku diesshete. Na promé instante tabata parse ku Dios no a kontestá su orashonnan, pero el a persistí i Dios a kontestá den su tempu perfekto i di akuerdo ku su boluntat. Tin biaha e esfera ta profundisá nos kaminata ku Dios segun ku nos ta siña konfi'é mas. Salmo seis dos, ocho ta bisa, Konfia semper den dje, deshogá bo kurason serka dje. Ta Dios t'e ta nos refugio. Konfia, Nos ta konfia ku realmente e sa kiko ta mihó, inkluso ora nos ta mira kontesta inmediato riba nos orashonnan. Nos ta konfia ku eventualmente e lo kontestá na su tempu i manera perfekto. Tin biaha, nos no ta risibí kontesta riba nos orashonnan mes lihé ku nos ta deseá ni na e manera ku nos ta spera. Ki konseho Beibel ta duna nos tokante esaki? E ta bisa, Buska e boluntat di Dios, no bo propio boluntat. Den Mateo seis dies i Promé Juan sinku dieskuater i diesinku, konsiderá bo motibunan. Den Proverbionan diesseis dos i Hakeo kuater tres, pensa si bo ta karakterisá un piká. Den Salmo seis seis, diesocho i Promé Pedronan tres diesdos i Proverbio diesinku bintinuebe, Permanesé den Dios i den Su Palabra, Juan diesinku shete, Tin fe ora bo ta hasi orashon. Hebreo diesun seis, Hakeo un seis, Marko diesun bintikuater i Mateo bintiun bintidos, Konsiderá estado di bo kurason, humilde òf orguyoso, Hakeo kuater seis, Promé Pedro sinku seis, Perseverá, Promé Tesalonisensenan sinku diashete i diesocho, Pordoná otronan. Marko diesun, bintisinku i bintiseis. Finalmente, Dios ta mira e panorama general i sa kiko ta mihó pa nos. Romano ocho, bintiocho, Efesionan tres, binti, Jeremias bintinuebe, diesun te ku diestres. Tin biaha, su kontesta ta simplemente meskos ku e tabata pa Pablo, Mi grasia ta sufisiente pa bo. Dos Korintionan diesdos, nuebe. Un echo klave ku ta determiná nos relashon riba loke ta pasa e orashonnan sin kontesta ta nos imágen di Dios. Si nos mira Dios komo leu i desinteresá, nos relashon kuné ta debilitá. Den momentunan asina, buska evidensia di su amor i kuido pa bo den Beibel i resa pa bo imágen desformá di dje bira mas mihó. Amen amen rumannan. Esaki ta son djaluna djesun di mei. Orashonnan ta pase sin kontesta. Nan ke ku bo chuntu nos por a studia esaki tambe huntu. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt abo tambe ta besi di bo sali eifo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin gosa stroba bo ku no por sali semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di chun pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.